hit sa tingog ning barangay. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, the California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So I want you to talk every time you say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. 1, 2, 3, let's go! Love is in the night, roads turn right. We don't know how to rhyme, but damn we try. Alright, maraheda pagkaaga po sa Sendo ka boss. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ngunyanin da Sabado, Enero 4, 2025. Ini po ang 1FM 88.3 sa Amerikang Kansendong mga radyo. Sa pangaran ni dating konsihal Diego Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, dyan sa lado teknikal Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, minabuelta digdi sa programa, Alwin Masidaliobit, Alwin Dobolel. Ibahanin do ako sundong alas 8 nin pagkaaga digdi po sa programa. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, the California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So I want you to talk every time you say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down. Duman sa mga kababayan niya to na mga drivers na nakantabay ngunya na pagkaaga, good morning tabi sa Sendo ka boss. Sa may mga kamatian, get well soon. Asin sa mga nagbe-birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo ka boss. Asin sa intirong Pilipinas, nakatutok po tabi digdi sa 1FM 88.3. Improve weather condition pero sa Northern Luzon, grabe daw po ang mga paguran. Pero sabi kan Pag-asa, sa laog nindoa sondo sa tulong aldaw po, makusog na naman, makusog po anamihan. Dahil pa man talaga natatapos anamihan, ano? Ang amihan po season is nasa kabangaan pa sana. Ining mga bulan na ini, Enero, Pebrero, ini po tabi ang kakusugan kan amihan pa. Paguna nindo, summer na, hindi pa. Hindi pa. Pero ngonyan, oy sa pamilya po
ni Jabulite, ni Joel Mendez, no? Sa pamilya, sa bilog na pamilya, mga amigo, amiga ni Jabulite Joel Mendez. Partner ko ini kasi kan nagpuon kami sa radyo. Nagpuon kami sa radyo. Iyon na ini. Nakamatuain sa kuya. Siguro mga 60 years old naman ini. 60 years old na matuanin sa ko. Dai pa nga ni gayon. Dai pa eh. Pero dai pa. Nagkuan ini. Dai man nagretiro sa duman manggiraray sa nagretiro sa radyo niya mo na kuan dati. Condolence po sa pamilya Mendez ni Joel. Then sa mga amigo-amigas na nakakabisto kay Jabulite, kay Joel Mendez. Condolence po sa Sendo Gabos. Gada na po si Manong Joel Jabulite gada na po. Inatake ata din na-paralyze. So kabanga sulawas din nagparakaturog na sa nada. Nagparakaturog na sa nada. Salamat Ma'am Susan Balani. Mga amigo ta sa broadcast. Iyon din mga tunay na amigo. Si Joel Mendez tunay na kwan yan eh. Yan po ang mabuot na tao yan. Dayanin kuan. Ang simple man sanaan kagadan kayan eh. Yung malinig ang sa iyang pangaran. Para sa pamilya, malinig ang pangaran. Iyo yan. Ang ibang gali kayan eh. Bastang pagkatawo niyang figura, di bali nagtitios siya, sabiyon siyang nagtitios. Makahirakon. Pero wag mo lang na raatakan sa iyang pagkatao, pamilya. May problema ka dyan. Okay? Condolence po sa pamilya, ang tao talagang kwan eh. Ang tao dahil mo maintindihan po kung noarin ka kukwaon kan mahal na Diyos. Dalion sa napati so buhay Sus Mario si po. Sige. Anyways, condolence po sa pamilya Giraray. Sa pamilya Giraray po. Tanggani na ini. Ngani po tabi na matanos an kwanta. Grabe an kwanta ngon yan Grabe an ini. Grabe po an barakbakan ngon yan sa politika. Pati mga taga-media Ang sinasabi ko sendo po dahil kita sa media dahil kita magpadara po dahil kita magpadara sa anuman po tabi na labanan sa politika. Kita po tabi sabi ko ni Sendo po tabi kita gabos digdi igwanin kuan actually kitang mga taga media siyempre tao man kita butante man kita may mga pinagtatabangan kita na personal na mga politician. Pero wag naman na dadarahon ta pa yan dyan sa social media or sa radyo, dadarahon ta pa. Maray kung politiko kayo, pero kung abako, pabayaan mo na. Isit aside mo na muna yung kung ano man. Igwa kang pinagtatabangan.
Dahil nakita dyan makipag-iwal dyan sa Facebook. Ta nahiling ko digdi, ako po, namumundo ako because poon kan 2022. Poon kan taon 2022. Mahiling mo po tabi so hilirakan media na nagkabaranga. Nagkabaranga tabi so hilirakan media. Kan nabanga po tabi so hilirakan media. Iyon na ini. Iyon na po. Nabanga so hilirakan media, ano na nangyayari ngunyan? So media na, iyon na po tabi so nag-iiriwal. Diba? Iyon na so nag-iiriwal po tabi. Wag naman. Wag naman po na ganon para dekitanin kuan. Takitaan, yugon mo yan, may mga nahiling po tabi akong post, bigbabasa ko lang. Then ako nagre-react, baka ko mananwol. O, bahala ka mo dyan. Sabi nga rin, personal din do yan eh. Ayaw kong kakayan, paano kang igagalang kung pigtitira ka eh. O, sumidya, ikan titirahon eh. Ugon mo yan, si Simon ngayon na midyang yan. Siguro nga, bayadanaan. Yan, marauton baga. Sa siring ka na sistema, pati kitang mga mga legit na media, lalo na sa mainstream, dadadamay kita. Diba? Dadadamay kita. Wag na po. Kaya ngunyan, as much as possible po, digdi, maski sa Facebook ko, dahil na ika makakahiling dyan ngunyan kay kuha na ngunyan. Kung may nahiling ako digding maray manakuan, isi-share ko na lang. Diba? Isi-share. Iyo. I-share ta na lang po tabi. Tangani na ano yan? Bag isinir ta na lang po tabi. Pero gabos naman kamo. Sabi ko sa indo po, kung magsisira ko, alimbawa mayor ngayon labanan sa Legazpi, between Mayor Geraldine Rosal tapos Hisham Ismail. Pagsasabayon ko kamong duha. I-share ko sa post, i-share ko man o ni si Mayor G. Rosal o ni si Hisham, BM Hisham. Isasabay ko man yan po tabi. Kamong duwa. O mamili ka mo, bahala ka mo. Gobernador. Gobernador Joey Salceda, Congressman Joey Salceda, Gobernador Noel Rosal. Kamong duwa. An-istil ko, pili na ka mo. Di, orang problema. Sus Mariosi po. Iyo. Yung baga, dapat po siringkaan. Dapat siring kayan. Gabos. Sa labanan. Dainin kwandigdi, dahil kitang pagpipilion. Nata. Kaya po anta po tabi na tumindog na nasa tahaw lang kita. Kaya nga ni media. Kaya nga ni media. Nararaot po talaga sa totoo lang. Dahil lang sa sistemang... May iling mo dyan sa poste kung kisay naka-apil, kisay po tabi na politiko naka-apil sa media. Iyo man po tabi sa purpose niya. Tapos pagkaayot suka kalabat. Dahil mo na, kung alimbawa, ako, suggestion ko man sa nasendo. Media man ako. Kung igwa kita, kung dahil mo talaga maiwasan, kung igwa kita po tabi nin, pinagdadarang politiko, ikuan mo na sana, i-post mo na lang, tapos ikampanya mo dyan sa social media mo, sa wall mo, pati na sa barangay, ikampanya mo sa mga amigo mo, mga paryentes mo, tangani na makatabang ika. Pero
nunid ng ayuton mo so kalaban kaan. Tabako ka man ang kalaban kaan, pabayaan mo ng sindan mag-ayutan. Hayaan mo ng sindan magbungagan. Magbungagan sa Facebook. Bako personal sa Facebook tapos sa radyo, sindan na. Palala sindang duwa. Takasing mo niyan, sa totoo lang, dakulon akong namamati sa barangay. Na ang tao po, aram kan tao. Dahil mo naman pwedeng taraman sa tao. Nata. Nata po. Iyo. Iyo. Grabe po ang kuan eh. Iyo baga, dahil pwede na sabi ko siya po, iyo. Sabi ko sendo po tabi, iyo na yan ang sistema tadigdi. Di tama ibabangon yung sa tuyang industriya. Iyo. Di tama ibabangon so sa tuyang industriya kung siring kita kaan. Sabi ko sa Indo, pabayaan mo so mga politiko sindaan magbarakbakan dyan. Taangon yan, dahil naman nag-asir po so, dahil naman nag-asir ngon yan so, pagpara tirahon mo so kalaban mo, dahil na. Kaya itong panahon yan, kaya itong mga panahon, irang sistema, may natubod pa na tao. Ay, siring pala nga kayo ni si Kuan. Ngon yan, nagtutubod sa tao, nagtutubod so tao. Pasensya na ka mo at katyat ko si Ma'am Susan. Wanya na aga. Hahapot ko po so nangyari kay Joel. Grabe pala so kung ano. Alang kawon sa dugo, nag-240 yan. Tapos na-paralyze. Yun talaga yan. Na-paralyze yan. Tabi. Paralyze. Tapos, then na nagimata diretso. Alright. Then na siya nagimata diretso. Wala na. Na maaram na sa akin aban. Okay? Kaya kan pundohon ko na sukan ha. Ang pa sabot ko sa Indo kamo po na kita po ta ko igwaman kaan hypertension. Dapat early detection po. Pag nakamati ka mo nin medyo malain sa sendong pagmati. Tako kay kan malain sa pagmati ko nagpa-check up tulos ako. Blood chem. Nakuha ko na talagang iyo pala sa problema. Ngunyan, ako science-based kasi. Science-based. Taday man yung gigibuhon kan doktor, kan mga eksperto, kung makakaraot yan sa lawas. Iyo. So, kaipuhan po na ngunyan na panan, lalo na ngunyan na pa summer, dapat po na magkuhan kita. Mag-take precautionary measures. Lalo na po tabi sa pag-inom din maintenance drug.
maintenance drugs. Iyo po yan ang kaipuhan. Ha? Ngani na day kita mabugtak naman sa sitwasyon na alanganin. Ngani po na mahiling tapas so sa tuya na pamilya na nagtadarakula na nagkakaigwa po nin matanos na trabaho. Iyo po. Kitaan kamautan ta siring man sa nakaan eh. Diba? Siring man sa nakaan kamautan ta. Day man ki iba. So mahiling tapuan sa tuyang pamilya na matanos ang aabutan ninda. Okay? Ngani na sinda bagan mawawalat sa kinaban. Sinda mawawalat bako man kita eh. Tabi. So mahiling tang matanos ang sa indang kuan. Matanos ang sa inda po tabi na aabutan sa mga abot na panahon. So therefore, kaipuhan ta po tabi sintang kuan. Okay? So anyway, so sabi ko sa indo po, dahil na nagtatalab iya na titira-tirahon mo kandidato, kapo-kandidato. Ilinganin do si Congressman Joey Salceda. Kuan lang siya. Abo niya nin laban na so ano yan, so magparapang tira. Dahil nahiling mo dyan sa social media si Congressman. Maski sa kampanya, dahil yan. Dahil yan, maski ka ito, dahil ako nakadagog na tinira niya sa kampanya, so kalaban niya. Even kay ito kang panahon ni, ni Fernando Gonzales, dating gobernador. Taora ako sa radyo kay ito. Dahil akong nadagog na, binatikal ni Kong Joey si Kuang kay ito. Dahil, ginigibon niya ng putabi, anoan sa iyang plataforma. Siring kayan dapat. No? Siring kayan dapat. So, kung kasi sa aksyon mo, diyan po tabi nakadepende sa aksyon mo yung sa imong kapaladan eh. Habang kayang pigtitira mo yung politiko, mas lalo na po tabi yan na nakakakuanin simpatya o nakakakuanin simpatya. Tanapot kang tao na ka. Ipo yan. Tubod ka mo sa kuya kaya iyan ang reaksyon sa barangay. Maski ako siring manggaan. Alam ba, mayor, pigparayot sa saro, ay di ka takabutuhan. Natay ka, ano ka? O yan. 27 minutos na, lampas alas 6. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, pangong pumaka-bloom. Tanggal amoy kulo sa bango ng charm.
Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakablo sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro si KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, 31 minutos, lihis po ang alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Goodbye to Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm.
Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. 2, 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Alright, balik na kuligdi sa programa po. Igwa na kita nin 36 minutos makalampas ang alas 6 nin pagkaaga ligdi po sa intirong Pilipinas. Ma-charge daw na kata ngayon na kuan. Anyway. Tabi. Sa satuya ng mga kababayan, may kuan ngonyan, igwa po tabi ngonyanin bagong executive order na pirmado ni BBM. PBBM. Pirmado ni BBM. Ining may kinaraman po tabi digdi sa ano yan? Paghahali kan Vice President kasarabay po sa mga dating presidente sa National Security Council. Ang National Security Council, iyo po yan ang grupo kan mga opisyal sa panginot kan presidente, Department of National Defense, para po sa seguridad ka nasyon. Iyo, seguridad ka nasyon. Hali na po si Vice President Sara Duterte sa paangikan executive order. Pati sa mga dating presidente, dahil na po. Ang saro digdi sa rason na itong so threat baga ni BP Sara Duterte kay Presidente Bongbong Marcos na kung siya po tabi gadanon, take note sabi kan Vice Presidente, kung ako ngayag gadanon, may sinugo na akong tao na
gadanon man so presidente, so first lady, pasakasabay si Speaker Romualdez. Tabi. Ngunyan, sa puntong ini po, kinonsider po ni National Security Council head Eduardo Año na saro da po tabi itong threat naigwa po tabi kan igidaapod the national concern. Sa bagay, di man kita pwedeng makipagsuhay because yugon mo yan kadanon mo ang presidente. National security threat ba yan? Yan bilang chief executive, commander-in-chief. Di ba? National security threat man ang gade kung nahilingon ta. Pero po kung ilingon ta naman sa ibong na banda, ilingon ta naman sa ibong na banda, itong sinasabi kang Vice Presidente, kung ilalaog mo po sa inapod na sentido common sense, nagabos igwa kita ki common sense. Depende na sana sa kwan mo, sa kung igwa kanin low common sense or high common sense. Low IQ, high IQ. Yan. Itong patanid po, dahil mo man actually, kung ako ang nahapoton nindo, bilang individual, bilang broadcaster, ako po, dahil mo man pwedeng maikonsiderar na do sabi yung tang anpagadan is threat. Seryoso. Pero po, kung iningon mo, iagita sa sentido common. Garo ako dahil matubod na kayang pumagadaan ang Vice Presidente na siya po tabi gadana. Bako sabi yung tang na paltarason, bako siring ka ni. Sa filosofiya po, bako man kita Pakistan may mga suicide bomber. Paano yan na sumugo na ang tawong ginadan, taan sabi niya is, kung ako nga gadanon, di gadan. Subise. May sinugo na akong tao, nagadanon man sa presidente. Gada na makasugo pa dawan. Simple yun baga po tabing analysis. Paano mong paano ka tay ka man sanaan ako man sana po tabi ang kinaulay ay bahala ka sa buhay mo, gadana ka na natatamatubod pa man ako. Kung tinawan ka pa maning kwarta sa kuya din ura naman kumbaga ura na siya nin dadalaganan Halimbawa ako ang Vice President, si Junad Magadan, sinugo ko, si Jun, ura naman siyang tataguan. Tagal na nagsugo sa iya. Siya na po tabi gabos siya na po sa tabi gabos ang matutuktukan. Taan tawong gadan, exempted na yan gabos sa criminal as in civil liability. Gabos na yan. Pando paano nga ning sumugo ang gadana. Diba? So, nata po tayo ko-consider niya to ini na seryosong threat kung sentido common po an sa tuya na pag-urulayan. Diba? Kung agihon ta sa common sense. Day po. Pero kung agihon ta sa inaapod na ano ba yan yung apod na para ka ngayang nasubrahan kaya? Kumbaga KSP, kulang sa pansin. Ang gabos na yan, i-consider mo. Una ko baga sa presidente, guminamit siya po tabi nin sentido common. Seryoso pa lang sa presidente na takot siya.
Baka ipagadan siya kang bisi kung gadana sa bisi. Baka ipagadan siya kang bisi kung gadana sa bisi. Saka. Di ba? Natapo. Ano ang katunayan kung natapo ta sinasabi tang seryoso sa presidente na medyo takot siya? Takot siya. Una na, nagluwas ng executive order na nagtatangkas po sa vice presidente sa National Security Council. Bakan, sineryosong maray. Digdi sa Pilipinas, paano mo po tabi na i-assassinate ang presidente na kulang na sana po tabi dilaan sa lubot kan mga membro kan Presidential Security Group. Bantay sarado ang Palasyo Malacañang. Pag magluwas man ang presidente, 2 days before, sa binyo kan event, yao na po tabi ang K9, yao na po tabi Gabos ang PSG, by advance party. Paano mo po tabi? Ang pinaglulunadan po tabi, sinda-sindaman sana. So mga trusted men and women na nakapalibot po tabi sa presidente. Paano mo yan po tabi assassinate? Paano mo yan gadanon? Aber daw. Kaya ako pingilin ko na sobrahan. Ultimo po tabing rason digdi is ang tao po na gustong pumagadan. Ang tao po tabi na may plano na gadanon ang sarong individual, day man po tabi nagtataram in public. Ang nakakaaram kayan sumagadan, konpira sumagadan, saro ang kaulay, sindang duwas na po tabi ang nakakaaram. Then yan ibabalangibog sa public na uning nga, gadanon mo si, gagadanon ko ngayon si presidente. Day po yan, ibalangibog sa public. Sampulan ko kamo, so nangyari kay dating Congressman Rodil Batocabe. So nangyari kay dating Congressman Rodil Batocabe. Pirang taon na nakalihis po. Di ba? Pirang taon na po. 5 taon na gayon ang nakalihis. Ang nakaaram sa laso, nagplano, so mastermind, tapos suganman. Suganman, nakiulay po tabi duman sa iba pang mga gunman na siring niya kaini an order. Kadanon ta si congressman. Brinano ninda po tabi sinda-sinda. Iyo baga so nasa kuan. Pigplano ninda po tabi. Bako nagadan. Pero po day po nin advance information nagagadanon so kongresista naraman na sana po tabi binadil na. Ano yun pa nga maraman sa suspikon sisay? Kundi po tabi kinagtuga. Di ba? Dahil nadakop. Susog sa investigasyon kang PNP. Saka bagasan. Ito po ang tawong magadan. Ako, dahil ko digdipig ko na, may suspect na digdi. Suspect pa lang, si dating Mayor Awin Baldo Candaraga, iyo suspect. Nakakulong bagangon yan po tabi, nasa Metro Manila na nakakulong na. Saka. Pero dahil pa manapatunayan po tabi, inosente pa siya sa kaso because po, dahil pa manapatunayan kang korte na siya so mastermind. Nasa prosecution na sana po tabi kung paano ninda ipoprosecute na guilty si dating Mayor Awin Baldo duman sa kaso. Di ba? So napaka-simple. Ang tawo tabi na magadan, dahil po nagtataram. Yugon mo yan. Yugon mo yan. Seryoson mo baga? Nagtaram si Vice Presidente, sampang kang kamera.
pag ako ngayab, o nga, pag ako ngaya, ginadan, may sinugo na akong tawo na gadanon man si Presidente Marcos, gadanon man si First Lady Marcos, pati na si Speaker Romualdez, o yagon mo, in public. Paano ka pong di ka man makakabangga kung ika-driver, di ka makakabangga sa sigan silbato mo. Di ba? Paano ka makabangga na sigan silbato mo? Aber daw. Oh. Iyan man sa nang pinaka-simple po tabi digdi na analysis ka. Pero sabi ko, sendo po tabi, an analysis kong ini sa kuya ini. Kamong nakaantabay sa kuya ngunyan, kung sala ako, basta po ini an analysis ko kaan. Kamo, igwaman kamong sa diring analysis. Di ba? Alright, balik na ako digdi sa programa po tabi. Sige. So anyway, sabi ko sendo po tabi, ang isyong ini, ang isyong ini po tabi pagabot sa national security concern, ang dapat din dong tutukan, ini po na naglalangkaw na level kan pangharas kan China, ini ang dapat tutukan ka National Security Council. O ni pangunyan, ini napakaseryoso ini Sa Masbate, kanakaging aldaw, may nako apo tabi na drone sa dagat, submarine drone. Submarine drone. Sabi digdi, so pinaka-latest digdingon niya na pagkaaga, hali daw po tabi sa China. Inan dapat nindo, ini ang pinaka-concern. Bako na ini po tabi na kung ano-ano pa man. Puro sa politika. Inan dapat natutukan po tabi, na mas nakakaandam ini, mas nakakatakot po tabi ini, na bagay na ini na posible na aloy na kita na pinagtitiktikan po tabi kan China. May submarine drone. Kung mo yan? Gusto sabihin, aloy na ini. May ebidensya Igwa po ng ebidensya
Nin paniniktik kan China, digdi, taigwa po tabi, submarine. Submarine drone. Nako ini duman sa Kamparasira sa Masbate, nako asa Masbate kan Parasira po tabi, ipinag-turn over sa PNP. Na-turn over naman po tabi sa PNP na ngani na pagkondukta nin investigasyon kung sa ining nasyon hali. Di ba? China. Sa kabagasan. Iyan ang dapat natutukan ta. Bako na ini kung ano-ano pa. Taday man ini mangyayari. Di ba? Taday man ini mangyayari. Dapat na tutukan ta po tabi ini. Sige. Anyway, sa natatanda tapang minuto kan sa tuyang programa, igwa na lang kita nin 5 minutos antes magpaaram digdi sa tuyang programa ngunyan na pagkaaga. At Sabado man ngunyan adi. Sabado ngunyan. Ang sabi po, may mga post ako nahihiling digdi na ito bagang post ni Governor Noel itong may relasyon sa sayang disqualification case na isinanggat po tabi. Lininaw na bako man ini palanso kaso niya duman sa Supreme Court So pananaw nin ayuda sa panahon kang kampanya kay ito kan mayor pa. Kundi po bagong kaso na pinapahali daa sa balota. Igwa na pala nin kwanman. Igwa na nin motion for reconsideration sa Inbank kang Comelec. Tapos po tayo sa Korte Suprema. Pinagretirar itong sa October na decision kang Korte Suprema na dahil pwedeng bawalan ang sarong kandidato maski may kaso na without penalty pa. Okay? At hindi ba kapig kwan ini lifetime pig lifetime ban si Gov Noel kan ombudsman si Mayor G po tabi kwan iyan 1 year sa kabaga. So anyway, sabi ko sa Indo, nasa korte ang labanan kay ni ang pinagpasurayan po tabi. Madali na baga mag imprinta kan balota pa ko. Kung makakuagiraray digdi nin panibagong order siguro yung Supreme Court na tapos sa Inbank, so decision kan Inbank, kung makakuagiraray po tabi nin panibagong kwandigdi, panibagong ano ba yun? Decision, may bubugtak si Gob sa balota. Kung dai, baka dai. Nasa ako na yan, nakasasakamot yan kang Comelec tapos kan Supreme Court. Madali na pati po tabi, madali na imprinta kang balota. Kung dai ka makasabay sa balota, tapos ka. Ba? Kung dai ka makasabay sa balota, wala ka naman. Yun ang problema ta. Di ba? Wala ka naman. Paano ka pa kapilion kaan? Paano ka pabutuhan kang kung wala ka man sa balota? Bako, hindi man yan ang uso ang sururatan. Kung yun yan, shading kan bilog-bilog. Shading naman sa napo kan bilog-bilog shading kan bilog-bilog na sana. Iya po. Iya tabi. Ngani na. Dahil man pwedeng basta-basta ganon-ganon na lang. Ege. So, ano man ang nangyari po, basta ang eleksyon sa 2025, labos. Labos. Ang eleksyon sa 2025, nasa kuha na sana ini, o bahala na ka mo kung sisay ang pipipriliunin do. Mga maurag man yan, sa gobernador, dahil mo man madidiharan po tabi si Congressman Joey Salceda. Di ba? Dahil mo man madidiharan, matanos man na leader, digdi sa duwa, kaya nanginayang ako digdi sa duwang ini, tamay mapipirde digdi, may manggagana. Di ba, aliso ng gana, okay. So, mapipirde. Mapahingalo kitulong taon, sayang, at hindi ho makapag-serbisya sa laog din tulong taon sa satuyang mga kababayan. Yun na ba ganyan?
Yun na bagay yan. An issue dyan. Tapos nasa sa indong kamot man girari ang gabos. Bala na kamo. Nasa sa indong kamot yan eh. Maski sa Ligaspi, nasa kamot din doon girari mga Ligaspi nyo. O kung siyang gusto nindo, si Mayor G o si Hisham. O nasa indo yan. Ato na iman mapagana so announcer kaan, iman mapagana so kuwang kaan. So taga-media, jawa magkuwang pa siya. Sa indo mang girari nakasalalay na mga butante kan Ligaspi. Tako ba kung mambukat ang tika Ligaspi, daraga ako. Bahala ka mo. Di ba? Sige, anyway. On minuto antes mag alas 7 din pagkaaga, mapaaram na kita digdi sa programa. Orat yan po tabi ang DWRL, Bareta alas 7, susunod na.